নম্বরটা তার নম্বরটা ফোন করতে হবে। Hai jotono tanda kaham mungkin tan baru hingga bisa kau tanah nangka ngomong kayak tahu belai tekto nang lejak jungjal kosong lejak tahu nih baru hingga anak-anak kenal rok masih kepada tamu nih baru hingga jotono saya mana masih kamu karan tamu kayak baca omong kini kaisa koimo je di perahu tongnai ba kubung nestete tongnai je sajaga tongnai romo kaisa koimo tamu ni bagai hingga tahu jotono saya mana coronavirus ni bagi jotono problem ngoi tonglai tahu angsak bahayno coronavirus ni bagai office bondo office thangmaya egete omai klena nogo asuk laijak janija jotono gaon bagai je jaga tongnai joto borong mana koi sajao phataro ongkura hingke compulsory mask tepadi tei omai klaino bisibar nog bisingo je tongoi man khaike sanai tame hingke omo coronavirus hingke bini sagni te hel jaga thango tekesani sago te sago thango omoni bagai nog bising tong man khangke belai kahamnai tipra hao hito thangya ko coronavirus chung hito tabo chine oro hito pheka Hyderabad to omono je tipra hao tongnai roni bagai ke main important je tongnai rok norok bo sotorko tongdi kaham ke tongdi hangya ko tipra hao yango to phaika bad yango bo komi khamuta muti haibano coronavirus inani hingke omo belai jora nango abni biki koriko elasingya ko omo ka abni oboi doctor oko omo ilas khaimia amoni bagai no norok no ang sawo jotono no koi sajao norok amoni bagai jotono sotorko tongdi kahamke tongdi nog bisingo ongpriya tongmangkai belai sanai guys tebo thanglai ruk kheching rogo belai borok kom mungnai gari kom mungnai haina hai norok thajong je tok samana haina hai tau phe sapio nai haina hai jarama phe pa tini sung naimano yang rut rok naimano gari khub kom gari pura kuri singno hinmano gari je important samung nangnai ibake doctor hospital je khlai tongero boro hokhe bongno hokhe allow khlayo police belai strict khlai tongo tam bagai hingke coronavirus ni bagai police strict khlai tongo pataro yang lai me yang thangmoya tau thaisang no raun ri thangba ka ekbar awni bagai oro je strict khlai tongmo hai norok bo je jaga tongo norok ni bisas klayo ongphia tongmangkai belai kahamnai ane sajani takhok te phukso nai tongnai rono norok no belai kam koi sawo norok kahamte tongmangkai janai tai amai kleno yango sungai mon athati goto yango market kotor omai kleno joto bonman market kotor joto bonman joto hitam bagai hingke omo tongnai 31 first jora tongnai bondo ngete central government saka omke April 14 tarik jora nai keba oro je Telangana state government ke tau saya ko declare nya ko Telangana state government ke 31 first tak nai sajak an bagai norok nai tongdi jotono